Ndéve nde'avairã che avy, ndéve péicha opurahéiva, ndéke anítei nde pochy, namoĩri ko nde réra, nde che prenda ñemimby. Kóva ha'e Puhoe 95.5, Comunitaria Popular Canindeyú. Ñandouvéima ko jaikuaáva ja'oitéma Che rejeitéma omokañýma hapykuere Añandupáma la che ykére ndovy'avéima Ág̃a ombyasýrõ oaguantáne igustokue. Igustoitépe oho va'ekuére mba'e ha'éta Más que aikóva che mandu'ántema che hese Jaikuaa'ỹre ni algún tiempo pahechavéta Ke oñemyrõgui che mborayhu ndéma oho va'ekue. Ha'eñoitémante oikuaáta la ojapóva. Ambyasymíva imandu'árõ chéve hese. Ku jaikuaáva jandouvéima he'írõ chéve. Cuánto ohasáva ore resáva'ekue oñondive. Escúchanos desde cualquier país del mundo a través de www.radiosinparaguay.com. Somos Popular Canindeyú para todo el planeta. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, péicha jave omoñepyrũma tembiapo ajépa mba'éguina, eh? Jaiporã péicha ñaimetéma oñondive oñembokatu hag̃ua ñane rembiapo ajépa akay'uhápe purahéina. Bueno, ko'ág̃a si, ko'ág̃a ja ñaĩ porãma, porãma ñande la ñande garganta. 4 de la mañana 17 minutos, una temperatura de 18 grados en la ciudad de Curuguaty. Porã la ñane tiempo medio un poco calor hakuvo ajépa ja'e chupe. Néi, ha péicha ko ja ñaime jeýma ñandekuéra día miércoles, mitad de semana, 5 de octubre del año 2022. Ñane maymáva tapicha tenduhára como siempre ñande japysakápe. Ohendu ohendu la programa ñane maitei. Apéicha ko ñande ñame'ẽ aguyjevete Tupã Ñandejára ñande tesãi tetia'e ñaime hag̃uáicha oñendijoka ko este día mar miércoles miércoles mitad de semana ya otra vez. Aménako oje'i guivéma ja pecar tembiapo hína péinako ñaimetéma oñendijoka maymáva ñanerendúva ndive cada mañana ya cada pyhareve ñanerendúva hína maitei mante. Bueno. Ah, como siempre, hasta las 6 de la mañana ya compartí como siempre lleva. Ya kai'u ñandikuaina. Kai'uhápe purahéi añemusiquea avei. Péango péicha igusto jepa. Ha upéhare ko ñande ñakambia pe ate'ỹ kyre'ỹ reve. Ñaime hag̃uáicha ñandikuaina pyhareve javéramo. Ah, espera, a través de las redes. Estamos transmitiendo a través del canal de YouTube, así también estamos transmitiendo a través de la página web de la radio. Bueno, calor, calor. En Asunción por ahora 30 grados. Y acá en Curuguaty 18 nomás. ¿Eh? 18. Pero mira, iba con la por ahora. Creo que iba a ir yepa. Bueno, 19 creo. Para el día de hoy la temperatura, la mínima 19, máxima 33. Y para el día jueves, debe la mínima 16, máxima 24. A un aguacero y miga tuina con enamo. Yaguareco. Y para el día viernes 7, la mínima 12, máxima 26. Y para el día sábado 8, la mínima 13, máxima 31. Y para el día domingo, domingo marca un más ama amaresamía lleva la mínima 12 y la máxima 20. Yikuamina ñande cotizaciones de moneda del día. De moneda del día lleva. Mba'eteko página oĩ la ñande platakuéra ñamañamína mba'eteko página oĩ las pesos lleva. Ñamañamína hese. Ñamombe'umi ñane avisa como siempre mañana mandu'a ñane angirũ don Toribio. Siempre omombe'u ñane ko ñande ñamombe'úta ko'ág̃a ahí. Dólar he'i ñandéve la compra 6.800, 6.80. Bueno, la venta 7070. A peso argentino te vende la compra 10, la venta 60. Real, la compra 1200, 1250 y la venta 1400. Euro, la compra 6700 y la venta 7500. Yen, he'i ñandéve la compra 30 y la venta 80. Peso uruguayo, la compra 50 y la venta 240. Vamos por ahí. Y por ahí no vea, la venta 240. Esta vea. Peso uruguayo. Mba'etekópiko ñane ko'ẽ angirũkuéra ñane ko'ẽ porãiko. Ñane ko'ẽ porã. Péina ko ore ore ko'ẽ porãitemi ahí ñembokatu hag̃uáicha tembiapo. Ñaime hína ápe. Como siempre lleva. Bueno. Ñahenduvéna purahéi, ñahenduvéna purahéi. Ñamoñepyrũ ñane rembiapo, ñahendu purahéi, ñambojeguaka ñane rembiapo jakai'u hína. Oja hora. oiko. Jepéma oime ovy'a heta masajarõ gueteri chupe. Oime mba'érõ jepokuaáma ha oikuaáva tojapo. Che avei katúnte che kane'õma hetaite árama ha'arõ. La esperanza tuicháva jare ha'éva siempre ikatúvo. Séichante oimérõ ndoguerekóiva la ikatu'ỹva oheja puku. Oime mba'érõ ojepokuaáma ha oikuaáva tojapo. Che avei ikatúnte che kane'õma hetaite árama ha'arõ. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Ya aretéma che korasõ ndéve proclamaba Kirirĩhápe ajesarekónteva nderehe Pero ko'ág̃a che disculpa naguantavéima Ndéve ha'éta ha'esetéva yma guive. Eipohãnóna ko che ñe'ã ne rãkuãsýpe, Mbeguekatúpe tajapichy pene akãrangue, Oñoñe'ẽme jaiko hag̃uáma todo el tiempo, Amor sincero ndéve guarã ko che apromete. Ahayhuete pende retemi opa ojeguapa. Ema'ẽsayke pukavymírõ che mbotavete. Ndéve aikuave'ẽ ko che mborayhu sinceramente. Jareikuaáma arete reíma rohayhu hague. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Maraiko che ajapuráta, taikónte aikomiháicha. Si ág̃a nde atopáne, che rayhumíva avei. Che añomi tetã vivi, aiko rangue quebrantado. Ani mal acompañado, aiko ág̃a sufrí. Aikóva'erã siempre oikóta jajoko hag̃ua hasy. Entonces piko mba'ére ndéma jajepy'apy. py'aguapy ñambohasa la ikatúva. Ha toho aipo amargura ñandehegui mombyry. Igusto ñanañomi, jahasehápe jahánte. Kay'uhápe purahéi. Javy'árõ sapy'ánte, upe rupi japyta. Ndaipóri reclamorã, ni ocreavarã problema. Chéve igusto jepéma, soltero a disfrutar. Yma jechágui nde rapépe añemoĩ, Paloma mi morotĩ aipota che consola. Mombyry ko opyta upe che mborayhumi, hetaitéma sufrí hi'ãitéva ahecha. Aipota che rerovia, ajevale nderehe, hendaitépe mog̃uahẽ, aipo'óva'ekue yvoty, mborayhúpe iñakỹmby, ani hag̃ua hesaite, taimandu'a che rehe, aimeha che mombyry. Akóinte pe ima'ẽ che ñe'ãme añongatu, ndarekóiva pytu'u hendivénte aimese. Tavy'ámi hendive og̃uahẽvo ka'aru, mborayhu poty kuru ore pópe toikove. Ikatuva'erã el tiempo che rerahápe reimehápe, yvotyty reimehápe tag̃uahẽ ka'aruete. Upérõ avei ndave che rog̃uaitĩ torypápe, mborayhu kuarahy'ãme javy'a oñondive. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, y ahora como a las 4:32 minutos, pues ya hora ya ya güero ya ya pues ya va. Ya gente de música paraguaya mi y gusto y te allá va. Mi gusto y te vea. Vamos a tres gusto que te ya Espero que ya que tu ño no al 85 95 95 88. Ñane puriñaina. Pesa ya mbokatu ñane kai ujape purahéi. De lunes a viernes de 4 de la mañana hasta las 6 de la mañana peve. Ko'ág̃a upya'e a las 6. Pya'e. Sí, güey. Ah, iporã ñañeimína a través de la página. Ou peteĩ mariposa ve. Radio Popular Canindeyú no, 95.5. Ay, para interesa a través de YouTube, ñane saludo. Entero este ave. ¿Cómo está el amigo Luis Alfonso ñanerendu? Maitei ndeguarã angirũ Luis Alfonso. Ya atentamente moĩ tembiapo reína ahí en barrio industrial. Opu'ãma ñane angirũ, o sea, ndojapáyma ohendúma la programa hína. Ha péicha tapichakuéra mba'apohára seguridad-kuéra imene katuete ñanerendu hína. Ñane maitei ñanenguéra seguridad-pe, policía, como siempre avei ha'ekuéra ohendu la programa. Maitei chupekuéra g̃uarã. Ha'ekuéra omba'apo ajépa hína oñangareko ñande la ñande táva ryepy reve. Péicha hína ajépa. Ha heta ko la ñanerendu hetaha okaháre ko tapichakuéra ja alguno ñaopu'ãma, omongaru hymba-sa'ikuéra, ojykýi avati, alguno ajépa. Okai'u hína, sí, oñemongeta la patrona ndive mba'épa térã ñambokatúta he'i. Ome'ẽte'i ko tiempo la jaha hag̃ua jey la kokuépe, alguno ahecha ramo ñeñotỹ ojapo. Ápe jahechukamíta hína ñane irũnguérape a través de las redes. Oñotỹ lo mitã rama hína creo que jahechami ápe. Jahechamína, jahechukamína ñande ñane irũnguéra ñande recha hína a través de la página. Jahechukami chupe ñande rama ñotỹ ojapo ñane irũnguéra ñotỹ jahechukáta peẽme. Mba'éichapa iguápo. Ápe mitãmimiénte omba'apo la rama ñeñotỹháme. Péichango la okaháre ko péicha, péichango la igusto ajépa la vida del campo. Ahechukamíta peme. Peikéntemana pejeporeka hína pemaña hína YouTube a través de la página. Ha'éva Radio Popular Canindeyú TV en YouTube. Jahechukáta ñane mba'éichapa la javy'ángo ajépa la okaháre ajépa péicha oĩ vida la omba'apóva hína oĩ ajépa oĩ peteĩ vida neporãmba jepéva oĩramo omba'apóva. Peamína mba'éichapa iporãmína oñotỹ péko mba'e la oñotỹ hatakuere'ẽ piko rama eh jaserkamimína jahechami mba'épa la oñotỹ rama oñotỹ rama hína si. Oñotỹ takuare'ẽ oñotỹ hína ae. Mira che, takuare'ẽ oñotỹ hína ae. Ha péva ko ñane okaháre péva umi jajapóta chupe imostokuéra hína. Péro oñotỹ hína takuare'ẽ lo mitã. Péro creo que la rama ikatu hína por época hína la rama ko'ág̃a oñeñotỹ. Péro oñotỹ takuare'ẽ ñane irũnguéra hína. Jahechukamína mba'éichapa omba'apo ápe. Jahechukami ñane irũnguérape ñande resa hína. Mba'éichapa mitãmimiénte omba'apo hína. Péicha oĩ ajépa. Péicha jahechuka hína a través de la página, a través de canal de YouTube Radio Popular Canindeyú. Bueno, ikatu ña una imagen, foto ñaenvia avei mba'épa jajapo, jajykýi ñande alguno umíva ojykýi hína avati ha jahechapa ñane irũnguéra hína pe cocinagui ha okai'u hína. Ikatu ñaenvia avei jareko amo la WhatsApp al 85 95 95 88 0185 95 95 88. Alguno tuja opreparáma oñamítama la hymba lechera ajépa. Ya oñamítanema voimi he'i, voimi ya opytu'úma hag̃ua he'i. Japóma otra cosa porque tía ajapóta aikóta he'i la patrona tía ajohéita okuéra he'i. Ha oñamítanema voimi la vaka he'i, oñamínema la vaka, upéi nde hokua kokuépe rahátama ñande mozambuku he'i karaípe. Sí, vy'apéchango ajépa. Nde hokua kokuépe jagueraháta ñane ñandéve he'i. Añamíta ñande voimi, upéicha aikopa hag̃ua voimi la tembiapópe aikóta che ýpe tía he'i. Amaitei enterovetévape, ména que katuetei péicha ajépa alguno que otro ajépa. Katuetei ningo, okaháre ningo mante javy'aitemi ha hi'ãite ko ndajajeheháiti ko ñane mba'e teetei. Pe jakai'u pe tataipy rupi pe ñane cocinágui jakai'u ha ñahendu pe ñande pukoe pe ñande radio'i hína upe rupi ha ñakomenta hína tembiaporãre ajépa. Bueno, ha péro ko jasaludárõ ñane irũnguéra mba'apohárape ñahenduve purahéi ñamokyre'ỹ ñane rembiapo ikatu ñañohenóine ja'e haguéicha ajépa al 85 95 95 88 085 95 95 88. Ore ropykáta ñe'ẽkatu ñahenduve purahéi. Che kotykuemi péina che haitéma ág̃a rohejáta, nendive opytáta che renimbemi ha che mbaraka. Che aháta heka ku che jyva árigui okañyva'ekue, akemi jave opu'ãva'ekue oho che reja. Ha oimeva'erã ymáma ohasa tetã ambue, péro ipyporére chupe asegíta mombyry peve. Oimérõ jepe ha'e otopáma ótro ohayhúva, che la rombyasýva hese atopárõ ha'éta Kay'uhápe ichupe. purahéi ipu porã. Che kotykuemi sapy'areínte hese ndatopáirõ, térã ndaikuaáirõ mba'eve noticia upe rupi chugui. Che año peteĩ ahami haguéicha ajumi jeýne, opaiteve ára jaikove hag̃ua oñondivemi. Ndémante voi che kotykuemi reikuaapaitéva, ku pyharekuérõ mba'éichapa che ndaikatúivake. Oiméne ha'e otroite ykérema oikove vy'ápe, ha chénte ko'ápe che mba'embyasy aropurahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Buen día. ¿Cómo está, señor? Ah, está por ahí, adelante. Yo vengo del Centro de Estadística y Censo. Ah, qué suerte, ahí te De yumina yemie con ave uma será ascenso. Así te veo. Hoy que te la patrón tanto tiempo más con la de capata. No, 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 señor. Yo soy el censista. An, de la dentista, No, no, censista, estoy haciendo el censo poblacional para el nuevo padrón. Desgrasor, padrón yeýma, padrón adulterado, No, señor, este no va a ser padrón partidario, sino padrón nacional. No, no, no sé usted, yo Cerro Porteño, nacional. Bueno, me estás entendiendo. Estamos haciendo, o sea que se va a hacer el nuevo catastro nacional. Bueno, yo le voy a hacer algunas preguntas y si usted me puede contestar. Bueno, ñañepyrũ entonces. Usted es el dueño de casa. Ah, claro que sí, además Ha Moõ renase nde. Che. Lugar de nacimiento. Hasy la ne pregunta, señor, ya nikatumo'ãi chéve acontestar. ¿Y por qué? Ha ymaitevéma nanasevéi hague ya nachemandu'aveiete moĩ moõ Ah, pero la nde sy umíagui oiméne omombe'u nde ne. Obvio, mamá ko tavyrai guata causa che la péicha apyta. Mba'ére piko? Ha mamá niko justamente la upe jave la che anaséta jave oje'emi problema papá niko osẽ ore ja'e'i oho. Ha justo anasemi mamá pove'ỹme. Ah. Pe tres días haguépe ou ñemonerviosa ipaha que mitã'i arruinado péicha ajapa nive que nunca anaséti che pove'ỹme ha que naponde'aiséte nde he'i. Bueno, entonces como lugar de nacimiento vamos a poner. En cualquier lugar del mundo. Bueno, su nombre. Mi nombre. A la gran siete llegó la che nombre. Resulta que llegó a nacer en un día demasiado vaíbu. ¿Cómo eso de un día? Ha mamá no me dice, che ko nace el primero de noviembre, ha mamá nachemboheraséi la lasaña y más, ha upémarõ chembohéra ante la Kelepeto. Ah, Kelepeto. Péa la che apodo. Péa la nde apodo. Sí, Kelepeto González, paraguayo soltero, sin compromiso, con siete hijos adúlteros. Ha ne rembireko? Ha che rembireko, guapamíta ndamoite cocinado. No, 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 pero su, su nombre. El nombre de mi rembireko. De su señora. Mba'ére nde pio mba'embopuha mba'e ayuda a ver. No, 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 y, le, y ya le expliqué, señor, que estoy haciendo el censo No. para actualizar el, la cantidad de habitantes que estamos en el Paraguay. Estamos viviendo un nuevo... Eh. Moĩnte chupe la che aikohára che rembieko péve ne ja. Bueno. Ahí lo mitã jodido. Entonces... Y... Ahí la... La che rembieko che araha katuete chendive la partidohápe ha la cancha. ¿Por qué? Lo mitã dice, Mba'e apichami gueho la ne rembieko la cancha, ápe lo mitã ikachiãi, opokopa onde hea errespeta. Ha chupe oúvo hína la ápe oúngo pokónte che hikuái ógape ha jave ikatu oje'uete Eh, bueno, entonces, y, y de cuántos miembros se compone la familia? Mba'éicha de cuántos miembros? Ha mboy pene familia? Oĩ siete mitã. Siete mitã. Eh. Ha'e kuimba'e. Mbohapy la ya la che mbahápe cuatro ha oguekóma oĩ va'ekue ojepreparapyve voi a tiempo la che rembieko. Eh, entonces, siete familias. Siete. Eh, ¿Cuántos varones? Eh, tres varones y cuatro varonas. Ah, tres varones y cuatro nenas. Upéva. La tan nena. Bueno, entonces, ko'águi jaháta la eh, comodidad. No, no, ha, la comodidad kuéra erekóva Ah, la comodidad. Nde rogapýpe. Sí, oĩma, dale. Eh, heladera ereko. Areko cuatro. A las pintas cuatro heladera Sí, oĩ piko. cuatro. Ha mba'éiko cuatro heladera oĩ eh. Sí, cuatro peteĩ eh. Mba'e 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 marca la nde heladera kuéra. Che heladera kuéra peteĩ Cintia, otro Sandra, otro No, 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 no. ¿Eh? Le estoy preguntando Eh. por la marca de su heladera. Ha péango la che rajykuéra la heladera ovende hikuái helado. No, no, che aporandu nde hína pe heladera, Eh. pe electrodoméstico pe ña. No, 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 nda'ekói chupe, che hielo nde ajogua ha amorõ'ysãve la che hielo. Ah, je, Ha eh, lavarropa. Sí, sí, yo lavo mi ropa. Nderekói lavarropa pe. No, no, vale. Nderekói. Cocina. A veces sí, a veces no. Televisor. Tampoco. Teléfono. Jamás. Bueno, ko'águi entonces, eremína che la mba'e la menú preferido ko hogar ko'ápe. Mba'e. Eh, mba'e la, la tembi'u. La tembi'u. Jopara. Jopara. Entonces nde peteĩ familia, o sea que peẽ peteĩ familia eh, tradicional pe mantenea hína la ñane costumbre pe ñane rembi'u umía. Jopara es el poroto con locro, ¿verdad? No, jopara es hoy se come, mañana nácote. Bueno, entonces seguramente ya está ahí. Eh. Y le agradezco por su gentileza. Ndakatu che. Bueno, muchas gracias, señor. Hasta luego. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, y 47 minutitos de la hora 4 de la mañana. A veces ya gente mía y hay alguna pucara mía, lleva comentario y mi. Ya se ñane rembiapo pina. Kay'uhápe purahéi. Iporã ko ñane japu'áma katu ñane renói al 85 95 95 88. Maitemi mba'éichapa Miriam Elizabeth Matos. Buen día, che ja amolináma hína he'ise. Omolináma hína he'i, péa ha'éina hecháva. Péichako ñane irũnguéra ja opu'ãma, omba'apo, omolináma hína he'i. Maitei ndéve g̃uarã. Miriam. Ha péichako ñane irũnguéra, mba'éichako la amiga Rosa, Rosa Ocampo ñande resẽna Coronel Oviedo guive ñane maitei chupe g̃uarã avei. Hetango ñane irũnga Don Felipe Mareco, como siempre ñane rendu avei. Maitĩmi ndéve Don Felipe Mareco. Ápe avei Don Filiberto Benítez, ag̃uiete tekoha colonia Pynandípe. Atentamente ñane rembiapóre avei. Ápe avei ñane irũnguéra la gente jepopyhy. Eh, ñane irũ Silva, como siempre avei ñane rendu. Maitei ndéve Don Silva. Jepopyhýgui ñane rendu jepi avei. Ápe avei ñane irũnguéra en diferentes puntos ikatu jajereporta porque ikatu ñande resarái jepa. Ikatu ja enviar la ñane mensaje mamoitéguipa ñañohendu hína ha mávapa la ñane rendu hína káda pyhareve umívape ñamomaitei hag̃ua avei ñañomomaiteikuaa. Pe enviándome la pene mensaje al 85 95 95 88. Mba'etekópa hína la amiga Alicia Domínguez. He'i ñandéve rohecha hína a ver he'i ñandéve. Desde España. Maitei ndéva Alicia. Gran amiga. Ñande recha ha ñane rendu hína ha'e. Ha heta ko oĩna ñande recha hína a través de YouTube, Radio Popular Canindeyú TV ajépa en YouTube. Pépe ja johechakuaa ñañohendukuaa avei. Ja japerokavéna purahéire, ja japerokave purahéi miéna que ñane irũnguéra prepara hína la mensajemi ñande upa ja jahendúta purahéi. Entre lágrima y congoja de mi alma dolorida, amargado de la vida, nde rokẽ añemboja. Ahenóivo ipahápe nde réra Catalina, che jukáta reína nacherayhúigui kamba. Con mis pasos vacilantes me dirijo a la penumbra a buscar la fría tumba que el destino me acabó. Para mí ya terminó aquella dicha ilusoria que guardaba en mi memoria agozado de nivel. Ko'ẽramo repu'ãvo Catalina mi adorada, rejuhu rejerregala tesa'ýpe ne rokẽ. Ha upévo che mba'ere péva homopytu'u, allá lejos entre la bruma omanóma nde ra'e. Epytántena egoza Catalina prenda ajena, la dicha de hora buena ne rembiayhu ne daño. Che aháta ha'arõ, ya me consume el destino, porque soy un peregrino hi'ag̃uíma bailando. Ahamíma che yvoty con mis penas y mala suerte, che renóivango la muerte ojojávo che kopy. Aníkena rembyasy al bohemio infortunado, oumíva'ekue nde lado ohekáva ndapyhy. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oiménepa yvotymi ndeichaite hyakuã porãva resera péro henóiva Tupãsy memby kuña. Hi'ãnte rohetumba en este mismo momento naimo'ãi de pasatiempo che rereko reseda. Hetáma che apensa nderehe che reseda, Ndacherayhúirõ g̃uarã che rejávo en el olvido. Así me verá perdido sin amor y sin fortuna. Será mi noche sin luna, péicharamo reseda. A veces pe ko'ẽju reseda ógapegua oañuã pe che renda hyakuãmive voi asýpe. Ha upévo che py'apýpe rohenói mbeguekatu ha yvytúpe aporandu che rayhúpa nde avei. Ndaipóriko en este mundo ndehegui ahayhuvéva ndatopavéima va'erã upe nde rekoviarã. Ndénte chéve g̃uarã la tristeza, la alegría y la razón de mi vida nde va'erã Kay'uhápe che purahéi reseda. ipu porã. Chemandu'aite nderehe jaharõguare jaguata Jajepasea javy'a ñandemi mokõi nde ha che Umíva umi tiempo oime tesaraiete pe opyta Térãpa ko chéicha nde ave nde nemandu'a che rehe Térãpa ko chéicha nde ave nde nemandu'a che rehe. Ndaikatúiva che resarái jajodespedirõ guare Pende resay osyry che ko aju jeýta ere Che jopy hatã ndejehe ajépa ko itriste va'ekue Ha mitãicha che cherasẽ hi'ãnte va'ekue rojoko Ha mitãicha che cherasẽ hi'ãnte va'ekue rojoko. Chemandu'aite nderehe aipota jeýma reju Ahaite peve rohayhu jepe mombyrýma reime Rohechasete che yvoty og̃uahẽ vove ka'aru Nera'ãngami ahetũ Kóina hyapu ha ytũre chemandu'a kay'uhápe purahéi. Nera'ãngami ahetũ ha chemandu'a nderehe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, yo como na 4.57 minutos, pues ya ahendu mbohapy purahéi. Mbohapy purahéi ya ombojeguaka jaha ñane rembiapo jeva Catalina. Ha voiko nemba'e nemba'erã che resea ñane mokõihápe katu che mandu'aitéko nderehe. Bueno. Añane rendyku ñane renguái katu ñañohenoimi, ág̃a ja opu'ã katuete ñane renguáina. Oĩma ñane renói hag̃ua che ja okai'u, opreparáma la ika'ay. Ñaha'arõ chupe la illamada al 85 95 95 88 rupive. Ápe che nañag̃uahẽ jaha ojepa jaikuaaháicha 5 de octubre ko'ág̃a. Este 12 de octubre la ñande rifa de la Radio Popular Canindeyú por su aniversario 18 añito. Añeite ko ya colaborar con la rifa y igual la rifa lleva. Ya colaborar en la ñande radio ni. Vamos a estar esperando la ñane audiencia colabora ñane ndive jepa. Ñaite. Bueno. Apéicha avei jareko hína la ñande rifa Fe y Alegría. Pe este día ya, ya este día péntema, este día al mediodía. Sí, al mediodía péntema. La ñande rifa de Fe y Alegría. Katu jajeguáina. Jaguerekóiti hasta el mediodía jaguerekóta. Bueno, jaguereko persona en la línea, ñane renói hína. A que vea, maitemi mba'éichapa. Ha iporãiterei oĩ, a ver, a veces ya demasiado aguýpe ya corredor-pe jetopa, ajapysakáma hína mi gallo-kuéra sapukái, guyrakuéra oñe'ẽmbáma ha ndaku'eguasúi la vehículo hína, a ver, ndoku'eguasúi hína camión ha Ndoku'eguasúi, sa'i oĩna. Oĩ peteĩ ka'aguýma mombyry chehegui ha ou peteĩ hakuã oke espectacular la naturaleza la horape la opoi pe hyakuã pe oxígeno opoi. Sí, sí, katuetei ningo. Che mandu'aitei la mba'éiko osapukái rehe. Ani nati. Upépe ko igusto Luis. Ha horape ko ha'e enero mépe kóa ko ambiente ome'ẽ enero mépe. Sí, kóa ko ambiente. La hakuveha tiempo-pe la enero ko la haku hína si ha upépe ko tranquilo jakai'u ha'ete ko hayviveve'ía hína pe pyhaevete ha hora. Upeichaite oĩ Luis, upeichaite oĩ ñane irũnguérango la ohomi ovy'aitemíta upépe. Upeichaite angirũ a ver ha ñahandu umi guyra de diferente ha ñaimea umi campo natural tuichahápe ñaimea la tekoha sapukáipe umi guyra aípina ñahanduvéima ko ñahandupaite upépe. Oĩmbaite ko upépe Luis ha igusto oĩ, igusto otro sistemaite oĩ Luis. Upeichaite ha ndahetái la gente, a veces ñandeecha, ñandekuaa, ñandeguerohory. Sí, upeichaite oĩ, upépe, upepete oĩ ñaime porque pe amáke ko en lado ko igusto-pe voi ñapu'ã ñañembyakekói ha jajepysaka pe mi guyrakuérare ha péicha avei ereháicha nde ñande ro'yete ko rupi ndaha'éi ko la ñembotavy voi ha nde ro'ýta. Ñande ro'y ha he'i oiko ñandéve pe kuñakarai ña'ẽva Galeano ko'ág̃a hayvi jaguaséro ko'ág̃a peñemokampea'íta hína he'i. Upéicha voi. Upéicha voi he'i ñandéve. Ha hetei la ka'aýpe okaraha upépe pe corredor-gui. Ha don Geraldo venda ko ñande jaha ha upe jaju jakai'u pe okápe kapi'ipépe ha espectacular che iporãite ha upéicha hína ko'ág̃a ko temperatura ko'ag̃aite. Upéicha hína Luis, upeichaite hína. Ha che saludomi a Rosa Ocampo-pe ahendu hína ohenduha ñane rembiapo ha Ohecha hína ha'e. Oiméne ohecha voi katu hína. Ha ko ñande rehecha voi. Emomaiteimi jeýma ñande chupe ág̃a pe ami Polo Florido ojapo va'ekue karai Ambrosio García. Péango don Ambrosio joveténte ha'e ou raka'e amo 1960 kuérape la ou raka'e la Kuruguatýpe ha upéi ojapo va'ekue la Kuruguaty yma guare. Heta tiémpope la Guyra Campana, vichokuéra umíva pe jepopyhýpe cuartel oĩha umi piko oĩmbaite akue pe oĩháme mbo'ehára Lorenzo umíva hína igranja ko'ág̃a umi piko oĩmbaite akue la Guyra Campana umíva. Oĩmbaite heta umi animal, otra cosa animal nde oĩmbáne ae. Upeichaite akue naranja aty porã, upéva la Naranja aty ñypytũháre he'i oĩ la purahéi che Kuruguatýpe. Upéicha Luis. Ko'ág̃a g̃uarã ndajarekovéima la naranja ja'úma Brasil Argentina-pe ojegueru va'ekue. Así mismo. Yma ko. Ndaja'uvéima la natural. Ore ojupe ñamoĩ chupe 2013, 2014, 14 por ahí, pe don Felipe oreko la ka'aguy. Don Felipe Mareco ha nde eho esẽ amoite amoite Nueva Esperanza-pe, amoite Colonia Fortuna-pe, Nueva Esperanza-pe esẽ eho upe ka'aguýre ha la naranja ka'aguy heta oĩ yvate he'ẽ oĩ. La naranja natural jeko ndaipóĩ aka'e Abel, la naranja ndaje raka'e la doctor Gaspar Rodríguez de Francia la ogueru'ypy raka'e. No, upéicha oĩ je'e. Héẽ, ha ha'e ogueru raka'e la pakova, ogueru la piña, la. cosa la naranja ha'e ogueraha la yvy he'ingo oproba la Europa la heñóitapa la hete la planta kuéra ha según he'i la yvy heñói oiko moheñói la naranja semilla entonces por más ha'e ogueruka ka'e la naranja ha ogueruka ka'e la pakova, o sea que la fruta kuéra ñande ja'ekóva ogueruka la ka'e la doctor Francia ha la mis cosas comestibles ja'úva kokuepýpe. Heta mba'éngo oiméne la oĩ oĩ raka'e la ñande rapichakuéra indígena la orekóakue, pero la ja'ekói akue ogueruka ka'e la productor Francia ha ha'e la ijobjetivo aka'e la ningún paraguayo ndoikói'arã de personal ajeno he'i, cada paraguayo ha'e'arã patrón ijupe. Ha oguerukapaite aka'e la umichagua hína la naranja umía, ha por lo menos con la población después de la triple alianza odiminui ojejukapa la ñane gentekuéra umía apykue'épe la opyta aka'e la umi naranja ha ika'aguypa ha oiko chugui la naranja ka'aguy. Ha upéichango la ahenduse aje ha Kuruguatýngo según la ihistoria 45 mil habitantes oĩ oguereko aka'e antes de la triple alianza. Entonces ko umi kohaguéma hína la umi ika'aguypa jey a veces umi naranja natural opu'ã pe opu'ã pyahúva jey aje. Upeichaite, upeichaite. Ha teíango oñegueromandu'a avei hína Día del Camino. Día del Camino. Jaguatávo. Ahendu hína che upe comentario. Ha avei amomaranduse hína a ver oñehundáma la comisión de mamá soltera de Kuruguaty. Pe aja oĩma ha'éta hína peteĩ asociación guasu jejapóta péagui. Ha oje oportunamente por lo menos dentro de poco ha'ekuéra ko ivale hína ha heta oĩ hikuái ha ojapóta hikuái una actividad ikatu hag̃uáicha la Ja'eko la pasaje'ami, ja'eko la viáticomi, jaha hag̃uáicha ñahunda peteĩ subcomisión amoete tekoha yvy pytãme, ha tekoha yvy pytã ikatu ojejúta hína, ojevisitáta hína peteĩ delegación de mama soltera de Kuruguaty, ovisitáta hína Villa Gastini, ikatu hag̃uáicha ha'e omopu'ã peteĩ subcomisión de mama soltera de Villa Gastini, ha upéi ojehasaséina jasy kañýme. Oñemopu'ã hag̃ua upépe la subcomisión de madre soltera ha ikatuvérõ Maracanáme ahí. Upéva lo mitã la ijidea hína, a ver, la asociación de mamá soltera de nuestro departamento de Canindeyú, principalmente la zona baja, oñehundase hína, a ver, ha ha'ekuéra ko ivale ojapokuaa heta mba'e porque más de 150 ijaty hikuái kuri ha ivaletei oĩ, oĩma pya'e oĩ ove grupo de WhatsApp umía. Sapy'aitépe ocreáma hikuái. Ha avei oĩngo la ndoguerekoiete avei mba'eve la mamá soltera ni la iteléfono por la mayoría oguerekopaite. Entonces opreparáma hikuái peteĩ grupo de WhatsApp ha oportunamente ko che añerreuníta hendivekuéra hína sector discapacitadoháicha aje, ikatu hag̃uáicha roñemombarete, rojoayuda ha'ekuéra heta, entonces cualquier actividad ojejapótarõ ikatúta ha'ekuéra avei oremoirũ, porque oreko la ore madre de discapacidad es muy imposible la cualquier actividad ojapo hag̃ua aje, ha entonces ha'ekuéra rojepokuráta hendivekuéra jahecha peteĩ esfuerzo-pa ndombokatúi ikatu hag̃uáicha ág̃a un cierre de ruta era opu'ã mba'e ojapo porque oĩ unos cuantos ley, unos cuantos requisitos la oregustáiva hína pe urbanismo y vivienda, pe ministro ogueruka va'ekue ore oĩ ndojekupytýiete avoi la mboyahuku'a, entonces ojeasocia oñeorganizáta lo mitã hína Abel pe renondépe ha ojejapóta chupe una nota a nuestro presidente, a los miembros del Congreso ha ndojerreducívo a ley ikatu hag̃uáicha ág̃a oñesẽ calle-pe oñemboty tape ikatu hag̃uáicha ojeprotesta la ley de vivienda la ñandekuéra mboyahúpe g̃uarã ogueruka la ministro aje. Péva lo mitã noĩ hína de acuerdo, entonces ojeasociáma oho mamá soltera ha sector de discapacidad ndive ojoayuda hag̃ua hikuái ha oñeemitía una nota la ñane gobernante-kuérape ojerreduci hag̃ua la ley, la requisito ha nahániramo katu oñeorganiza mba'ete porã lo mitã ha ojejapo peteĩ cierre de ruta mba'ete porã hína Abel. Upéva la osoña lo mitã hína, porque muy pesado la requisito ogueruka la ñande rapicha mboriahúpe g̃uarã la Senavita ja'éngo chupe ñamo la héra urbanismo mba'e vivienda y urbanismo mba'émo ko'ág̃a la héra. Ha ogueruka peteĩ requisito voi omoañeteía la hasyeteía ñakumpli hag̃ua porque la kuatiakuéra papeleo omohepy jaikuaa voi naivaátoi pe no posee inmueble umíango vale hoy 300.000 guarani ha umíango peteĩ persona discapacidad-pe ndorekói hína ni aceitemi ho'u'arã hína ikarurãmípe hógape g̃uarã vera orekóvape avei oĩngo orekóvape omba'apóva cualquier pohã familia-nte mba'e avei mamá soltera-kuéra ha umíape g̃uarãngo es muy imposible la requisito de papeleo kuéra ojeruréva la ministerio. Entonces umía la omaña hína sector discapacidad ha madre soltera, entonces oñerreunita hikuái ojejapo una nota ojeguerahaka la presidente del Congreso de la upéicha avei la ministro-pe ha péichante oĩhína oñeuni hag̃ua hikuái oho esfuerzo ha oñemohetã ha ojejapo peteĩ protesta ikoro'óva a ver chupekuéra hína umi oñesoña hína. Iporãva Luis. Aite'íngo a ver, aite'íngo che rohendúma hína nde tia'e ha a pesar de que la ne línea cuando ojecorta nde nde teléfono hínango ona ya arriba los corazones ya nde hasu. Ha upévante que arriba del corazón. Exactamente. Así mismo. Che maiteimi ña Rosa Ocampo, vango por lo menos kuñakarai, ñande kuaái kuñakarai o kuñataĩ, pero che mbovy'aitei la i participación la ifolclorista hague la apreciaitei chupe porque ahendu oĩ hese mandu'a avei Paraguay purahéipe ha posiblemente oĩ hína guapo grupo-pe porque ahendu kuri mandu'a hese karai Geraldo Esquivel peteĩ sábado peve, pe sábado pasado, antepasado mba'e mba'e odedica chupe peteĩ música hína kuri ña Rosa Coronel Oviedo-pe ha che saludo chupe g̃uarã avei ha entero ñane amigo amiga-kuéra ojapysaka hína Abel ne rembiapóre ha avei la madre soltera ohendúva Radio Popular tojepreparáke ha toñeuníke hapichakuérandi ha oime ora ndoúi va'ekue kena tojeprocura hesekuéra ha tou ijaty guasupekuéra ikatu hag̃uáicha alguna cosa jajapo ñande mboriahu ñande departamento ha ñande kuruguaty. Aguyje angirũ Abel ha jasegi ñañohendu. Aguyje nde Luis, che angirũ Luis Alfonso. Ñanemomaitei moĩ. A veces ko jepe ñane rendu ja pu'ãma ojereportáma apo envía una foto kai'u ha péina ko moõ ñane rendu hína. Ohendu la programa hína. Mbeguéra ñane internet hína pero ñahendúta peteĩ purahéi upéi jajúma ñahendu la hi'audio ñane angirũ oenvía ñande mensaje. Bueno, ñambyke ñangatu jaguerekóma 5, 10 minutos purahéi porã jajokuaíma yvyty papapỹi ndive. Óva! Ñepyrũma ou lo mitã la farra guasuhápe. Péina og̃uahẽma Manuel Aquino, Delfín Merlos, Ricardo Melgarejo ha Lucio Núñez. Pancho Mono ou ahí hendive. Che platanga ra'e, avy'águi asapukáine, aguerúne los zorzales, tavarandu hendive. Godoy Benítez oime, Villarrica che ciudad-pe ha unos cuantos Karapeguápe opurahéi porãmbyre. Rígido Cano Silva, Mino Gómez López Ramírez, upéi apykuerimínte León Figueredo avei tog̃uahẽ. Piribebuýpe oime, hermanos Alcaraz Roa, oiménepa yvypóra ovy'áva che jave. Oh, ojosegi ou lo mitã, hermanos Portillo ha Escobar Ramírez, ou hendivekuéra Celso Leiva, Franco Alejandro ha Luis Fariña. Upégui aháta ahecha Dúo Quiñones Moráipe, Industria ha Paraguáipe, opárupi jatopa. Animal ñeha'arã ainvitáke mil jambáipe purahéi jesapukáipe ha upéichata ko'ẽva. Oime Cuispan Cabral, avei Monje Los Torales, oúta avei Los Corales, topurahéi Lucharegua. Oscar Pérez ndive ahecha, angete Lisa Abogado, ava grupo oupárõ oikótama la vy'a. Oh, ah. Oñembojáva avei profesor Armini ifamilia. Marakuéra ndive, Aníbal Toledo, Eulalio Morínigo, Gabriel Riveros, táva Vaquería-gui oládo. Parrillero ra'echa, Kemécho ha Germán Báez, avei Sebastián Chávez, asado ombojy'arã. Mokõi cantinero-rã, oime Martínez Peralta, Juan Ramos Vera pe ahecháta mokõive ayudante-rã. Terere ka'yrã, péina moja oĩmbaitéma, orekóva algún problema, ndaikatúiva trago ho'u. Mientras lo mitã ou, oĩta danza moliendeada, mbejupa jagua mascara, ha káso ñemombe'u. Ova! Los cuatro carapegüeños, Alberto de Luque jag̃uahẽma avei, Hapykuerikue Eugenio Brizuela aka'ái violados, ha Pina violado katu Atoni comitiva oñembojáma avei. Informa la preparación, tuicha ko la alegría, los triunfadores de vaquería, ko'ãva omyenonde. Hendivekuéra oime iñe'ã marangatúva ñande folklore ohayhúva karai Gil Esquivel. Nelson Vega ndive oúta los creadores nativos, día y noche seguido ndajafarrea hag̃ua. Pascual he'i ohotaha Gerardo Esquivel rendápe ñanohẽ hag̃ua hu'ãme ñande purahéi porã. Óva! Oĩta don Mario oñembojáva ifamiliakuéra táva Coronel Oviedo-gui oládo, Estudio Eco-gui ou ko'ã. Ovy'áta lo oĩta. Oiméramo ahenoi'ỹva ndaipotái pende pochy, oikotave ijeroky peteĩ ñande japaite. Ha umi ohóma va'ekue katuete amo yvágui, oñembo'éne Tupãme folklorista reguive. Lo mitã ja'e ijatypáma vy'arã ja oĩmbaitéma, Flamini oñehãimbe'éma omoñepyrũ hag̃ua. Ramón Silva iñe'ẽkuaa ha ha'e oanimáta ha péicha ñaorganizáta ñande folklore tokoha. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvykure kay'uhápe purahéi. Coronel Oviedo, mi pueblo querido, lugar iporãva ojevy'aha. Llevo con mi canto su nombre querido, purahéi rorýpe oikove hag̃ua. Tiene como joya, hijas laboriosas, imarangatúva, ha hesayayái, la dulce morena, y rubia mimosa, trigueña ha blanca, nembojojahái. Su seno armonioso jardín de amores, ha'ete voíne aipurvagapy, el canto de ave y perfumadas flores, pyhare ha ára ñanemohory, y sus alrededores, todos adornados, ogapy porãme, opa araite, obras y orgullos de los campesinos, che táva ohupíva ohóvo yvate. Su noche estrellada, sublime aromada, Nardo jazmín pytũmby guive, el trinar de aves en sus alboradas, ña. ñanangapyhýva ko'ẽmba peve. Son montes y campos, son gracia divina, ijojaha'ỹva ymamovete. Coronel Oviedo, de agua cristalina, ko'ápevemínte che romoñe'ẽ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ay, para ñande jaguerekóma 5:18 minutos, ñahendu purahéi porã, ñambojoguaka ñane rembiapo. Ha'e vaina kay'uhápe purahéi jepa. Ay, para heta la ñane rendúva en diferentes puntos, jepa como siempre ñane rendu ñane rendu pu'ã voi. Ha mba'éiko he'i ñande audio-pe, ñane irũngue mba'éiko he'i ñande ápe, jajeprokamína hese hína. Ohendu la ñane programa hína. Moõguipa ñane rendu ñane irũngue hína jepa. Ñaharõmi chupe la hi'audio avei, omombia ñande ápe uno audio. Ha upéi amigo ko'ápe Santa Librada-pe ombopu hese hierro osea. Ha che Mario González hína. Ahenduse Cacique Catán katu. Mba'éteko ko Mario González ha ohendu hína Santa Librada ombopúma hese omba'apóma hese he'ihápe ja ohechuka ñande omba'apóma ha ñane angirũ Mario González ombopúma hese hína eh. Maitei creo que ha'ete oñotỹa un siembra pe hína tractor omba'apóma hína ha ese tractor pe la ñane rendu ikatu oenvia ñande un videocito hína la ñane renduha la tractor pe. A un video, eh. Sí, pues sin problema, ñambahasa hag̃ua ahí la ñande televidente-kuérape, ñande recha, ñande rendúvape g̃uarã avei. Péicha ñatransmitína a través de canal de YouTube Radio Popular Carindeju. Don Gabriel Villalba, he'i ñande ñane renduháina amoite naranjatýgui akai'u ave la preparada che ka'añaha akai'úina che la ha'e la nde oyende. Eh, ko la número uno mba'e oĩ he'i, porque Pe ochyryry hína la nde radio pe okirirĩ ha jaipúma la música he'i péicha jaiméma he'i ñane angirũ don Gabriel Villalba Naranjaty guive. Maitei ne g̃uarã don Gabriel ha ojuru ñande purahéi médico ava sin problema ñahendúta. Ha péicha ñane irũnguéra ojereporta jepe ñane renói oĩ ohenói en privado ha oĩ ñane renói avei al aire ombia audio, mensaje maitei enterovetépe. Aĩ ko ñaenvia, ñaenviamína la ja jakai'u jave hína ñande rataipýgui. Esa jachukamína ñande audiencia oenvia ñande kuaa ohendu la programa hína ajépa. Prepara un poco. Ya jachukami chupe ohendu, omba'apo ohendu hína la gente de Santa Librada. Preparami ñande la video. Jahechukami hag̃ua la ñande audiencia-pe. Ha umi ñahendúma la casi que katã porque ipukúma hína. Ha'e Bueno. Jajeporeka hína ave. Preparami ñande la video ñande audiencia mba'éichapa la ñane rendu hína. Bueno. Katu jahechuka, jahechukamína mba'éichapa ñane audiencia ñane rendu hína ya jahechukamína. Atentamente oĩ ña ñane rembiapo ñande irũngue ha ohecha ohendúgui. Emía la número uno mba'e oĩ he'i porque pe ochyryry hína la nde radio okirirĩ ha jaipóma la música he'i péicha jaiméma he'i ñane angirũ don Gabriel Villalba Naranjatý guive. Maitei ne don Gabriel ha ojuru peteĩ purahéi médico ava sin problema ñahendúta. Néi, péicha ñane irũngue oenvia ñane mba'apo hína. Creo que siembra hína jepa oñotỹ alguna cosa hína tractor-pe ha ohendu la programa. Bueno, maitei enterovete, maitei, maitei. Aguyje mante péicha ñane irũngue oĩ reve ñane rendu ajepa. Ñaipytyvõ, ñaakompaña ñande la gente del campo, purahéi rupive ha pe ñe'ẽngatu poka poka ipa'ũme. Sí, pues. Ñambyky ñe'ẽngatu ñahenduve purahéi ñambojeguaka ñane rembiapo ha ñamokyre'ỹ ñane irũngue ha mba'apohára ja opáyma oñomyangekóima hína ha ohenduséma la ipurahéi ojeruréva avei. Oh, querido primo Chiqueré Guini Guini. Acá en el Chaco hay mucho pecado goro. Te saluda tu primo desde Pampa Devoción. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Así que Catán, caica la cateque, caica zona, caica tapiñiqui, cacique Catán, caica la gaday, caica la chigüe, con la que ella pa, con la que la sotaripi, con la que ella pa, caica tapiñi, caica sobona, caica la gaday, caica la chigüe, con la que ella pa. Oh, cacique viejo, oh, yacaré, oh, ucare'ỹi, oh, carpincho, oh, tatu poju, oh, tatu quincho, oh, tatu hũ, oh, mbói. Amo último pero una travesti ahí. Oh, cacique viejo. Karuai. Ya lo le kuyuki, la sotaripiki, ananay kai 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 kai, con la que ella pa. Ay, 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 oh, oh. Y lo le pokunaku, masike pioku, con la que ella pa, con la que la sotariki, con la que ella pa, kaika tapiñi, kaika sodona, kaika la gaday, kaika la chigüe, con la que ella pa. No onamowa. Luke rupi oiko, aipo médico ava, hetape omonguera, aivaleva karai. Desacuciado rei, hendápe asẽ aha, aporandu randukuévo la hóga rehe atopa. Mombyrýgui ojekuaa, hetáva gente aty ha mbytépe oguapy peteĩ karaimi. Che resa rehe voi osẽ che rerohory, ojavo che pojopy aporandúma voi. Ndépa hína karai, aipo médico ava, upéichako ajekuaa, che valle ko tovatĩ, ha che péina ajumi liberación-gui ne rendápe, aipotágui ne pohãnguépe che monguera karai. Hetáma ñepohãno ndajuhúi che mongueráva, doctor-kuéra che recháva, che mba'asy ndoikuaái. Enfermera che jahéi, che apiopa tyryrúpe, che pire ikuápa majúpe, Kay'uhápe inyección purahéi ndahechase. ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Erupa chéve nde sy, upéicharõ ahecháta, ha'ekuéra omongueráta, sa'i la ne mba'asy. Ombokuchura che sy, kuarahýre omoma'ẽ, hatã ñe'ẽ syryrýpe he'ipaite la che mba'asy. Nde py'a itarova ne korasõ roperere, ndahy'ópe nde juvy, nde jurúpe vaicha ndosẽta. Escapa de reñehundi ha resẽ redispara, celoso nde che ra'y ne korasõ ojagarra. Ryguasu kurug̃uaig̃ui ka'aru rejagarráta, temprano jaju okáta ha ytakúpe repoi. Opytámarõ hykue'i renohẽta rekola, Portoma re'u hag̃ua rehayhu mboyvemi. Ha nde suegro pere toho mborevijuka ha ipirekue oipoka. Oina hyapu yvytúre tay'uhápe purahéi. Ha opivóta nde voi horkõ reta nde jokua, Yesintarape ojepi ipype ta ne nupã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Aníke nde resarái che resétagui mitã, tuichave peresẽ va'erã, rejúrõ nerepenái. Pohã ndojaprovechái hendápe'ỹ jajapóva, mba'asy ipopenóva ha'e ra'e ndokuerái. Ag̃uahẽ rehe ajapo la he'i hagueichaite, nañanduvéi mba'eve che rari ha che resãi. Doctor-kuéra ndoikuaái ha'emeháme che operáva, michĩmínte ajeskapáva sino upepeve g̃uarã. Bueno, péicha ja mbojovakai ha ñane rembiapo etemi haikundaha ramo. Ha ñane rendu ñane irũnga, a la gente de Aca'ay. Ñane maitei a la gente de Aca'ay ñane rendu hína, jepa. He'i ñandéve ave noveno departamento Aca'ay. Oreko'ẽ porãmba hína he'i ñandéve. Porã tiempo. Mba'etekói el amigo Gerardo ñane rendu hína, la gente de Aca'ay. A veces ñane rendu ñane irũnga. A enviarle mensaje al 85 95 95 88. A maitei rory mante ñane irũnga ñane rendúva ñande recha a través de las redes sociales, jepa. A veces ñane irũnga Santa Librada tuja ombapúma seineka'i, eh. Sí, atentamente hína programa ha oguerohory ñame'ẽ chokágui jepante. Ñande como siempre ñaime ñandekuái las 4 pyhareve, las 6 pm. Bueno, ja'e otro mensaje, ñahenduvemína otro mensaje hína og̃uahẽve ave. Oiko ñane rendu hína. Buen día, buen día, mba'épa che angirũ. Radio Canendi'u mombyry ñaime jave hína che ave noveno departamento Acalle. Porã tiempo che ave akei che Tama hata takuara'ẽ ñotỹ hína tres días háma hína. Tres días idiaite aikopáva hese hína. Fuerza amigo che ndaikatumo'ãinte la nde radio ahendu imposible la ojagarráva. Che namaneja guasúi la tecnología la radio guive mante. Apéicha ñane ojereportapa la grupo ojereporta ajépa grupo-pe. Ha ome'ẽ ñande maitei oho ñotỹ takuara'ẽ he'i ñandéve. Apéicha ko ñane oho ñotỹ la takuara'ẽ hína. Sí, pues. Maitei mante a la gente de Aca'ay. Noveno departamento lleva. Bueno, solo, solo 85 95 95 88. Ya, ya anduve por ahí, ya voy a ya por ahí. Eh, jeperekamíra purahéi reve mba'eichagua pe ñahendúta. Bueno, ñahendúna peteĩ escuela tiempo-pe guare mba'e ñañemandu'ami ñane tiempo-re avei. Avei jajeporeka otro purahéi avei mientras tanto ñahendúta escuela tiempo-pe guare. Y ahí tumba la campana, echada malomita, ña jaqueña forma fina tenondegua, ña tuquea, Campiro ñandi guasu, oligama va'erã, guyra'i jehague'o, katu cerro almaciko, ka'i ladrillo, masita, doña martillo helado, kabokerón, recreo hápe nemandu'ápa pe mantecado ndejojahái, partido trompo, che carrera vaqueta matukaje, balita, balita, pirraca kurtu, escuela tiempo peguare. Aijárõ katu sable, pe clásepe ja'uka, borrador-pe kuiky'avérõ, jajapi alguno akã. Ka'i ladrillo, masita, bollo, martillo y dado, ha boquerón, recreohápe nemandu'ápa pe mantecado ndejojahái, partido trompo, sitio pytã'i, carrera, vaqueta ha puka'e, varita, varita, piragua, escuela tiempo peguare. Escuela tiempo peguare. Néi, péicha jahendu escuela tiempo peguare ñanemomandu'aitéiko péiko namenemandu'ái la yma la pe borrador pe lo mitã ojejapi pe clase pe. Ñahendumi ñamoĩna ñane fondo ñahendu'i chupe ha katu ko ñane irũnga mandu'a gue'u ajépa upéva purahéi ohendúramo. Balita, balita, che mandu'a che yma la botella henyhẽ la balita lo mitã gue'u jepi la escuela-i. Yma ko ojegua upéva ko'ág̃a ko upe tecnología oavanza ha opa la ñande juego. Pe ñane mba'e teete ajépa. Partido trompo, sitio carrera, vaqueta, matucare. Ani, no sé, se mandu'a hag̃ua la oĩ la carrera umía. Bueno, ñaareko persona línea ñomongetáta ko'ã maitĩ mba'éichapa. Buen día, a ver. Mávandi peñomongeténa. Genaro Mareco Barro Kaiku, las 4 che andu la pene programa. Mba'éiko he'i Genaro Mareco hína. Ah, ajeruete peteĩ música hína ijátarõ. Ejerure py ñahendúta, jaguerekóma guive ñahendúta. Peteĩ mitã'i roryre he'íva hína oiméne jaguaraite nderehe ovy'a he'i ahegua. Ani Mitã'i roryre oĩna péva. Ani kiti jajeporekáta hese. Ha upéi peteĩ Jesuita blanca ma. Ani kiti jajeporekáta hese néi aguyje ndéve ha ndéko rehugamimi akue la balita balita. A la. Ahugamimi akue ahí yma chiquichuela nde. Ndéko no yma ko upéicha yma ko la he'i akue mitã la ñañeĩ la ñane compañera kuéra ñande hayhu ñane mbohuga ahí. Sí, chiquichuela ha. Pe bala juasa mba'e mbojapo ivai eh. Umíva ko opa ko'ág̃a. Opa ko la yma guare. Sí, yma che mandu'a la amoete zona de Yataity del Norte. Héra la ore escuela akue Virgen de Fátima, Itakuatia oje'e chupe. Ha la roho, la rohuga rogueraha la balita, balita, sarambi, ha yma ko la viernes, viernes, día viernes lo mitã ja pynandíma oho la escuela-pe. Sí, ko'ág̃a ko a ver y de otro, ko'ág̃a la péicha ndojehugavéi. No, ko'ág̃a ko celular, ja ndohosemo'ãi lo mitã la pynandi. Ha igusto la yma ko la juego tranquilo a ver lo mitã ohuga ja upepekuéra ndaipóri mba'eve. Upeichaite, upeichaite don Genaro, upeichaite va'ekue oĩ. Ha he'i ku ñe'ẽ ko'ág̃a la umíva ojehejapa tápe la ñande Ojehejapa ne mba'e neporãva ojehejapo iporã ko umíva oĩkuri. Yma jaha ñande la léi oĩ py hekópe ha ko'ág̃a ko ndaipyréi la léi ha noñekumplivéi. Upeichaite voi. Ha péva la ñane lema ko'ág̃a ha che ymaguaeténte oity aha hína che ndaguasuivéi la ko'ag̃agua. Mba'eichagua purahéipa ere che mitã'i rory mba'eichaguaitépa ere che. Oiméne jaguaite he'ína mitã'i rory peteĩ pukyre'ỹ porã ha otra tuicha blanca. Néi jajeprekáta hese. Oĩma haber ha suerte nde. Aguyje nde Genardo. Péicha ñane angirũ Genardo ñane rendu como siempre avei. Yma ko péicha ajepa. Nachemandu'apavéintema la juego yma guarére, pero heta juego porã ko yma oĩ ha ojediverti oñondivepa, pasará, pasará, última kachará, umi oĩmbaite hína. Alguno ikatu imandu'áiti hína. Sí, pues. Oĩmbaiténgo. Alguno katu oremandu'a la, che chemandu'a amoite la escuela roho ha ojapo lo mitã pe oga'i ai. Ojapo la oga'i. Ohuga como almacen'i ohuga la escuela-pe. Sí, pues. Ha yma la escuela háreve ko ko'ág̃a ko yma ko oĩ la cancha, oĩ la oguereko la cancha, la previo ajépa la escuela ojediverti hag̃uáicha la alumno la recreo-pe. Oĩ la cancha ha heta oĩ la taha taha. Ha lo mitã sapy'ánte upéva omono'õ ha omboja la ajeno ha upéva dirección-me directo ojegueraha. Che chemandu'a ko upéva avei. Bueno, péicha ko yma, yma ko péicha. Ha yma la escuela, algunos sí material ma oĩ ha uno ya oñemopu'ãve la escuela con tabla ajépa. Sí, pues. Ñahenduvéna uno purahéi. Jaguerekóna peteĩ mba'éichapa he'i ñandéve mitã'i rory. Jajeporekavína mitã'i rory peteĩ jajeporeka peteĩ mitã'i rory ha que ko'a. Jamokyre'ỹ jaha oĩrã. Ñandéta ko purahéi ha upéi javivi ñemongetápe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues no cuando mitã irory rére ñahendu ajépa ña mbojoguaka jaho ñane rembiapo hína ñane irũngue ojerure ñande purahéi porã añahenduka jaho hína. Al 85 95 95 88 ikatu ñañoheno, ikatu ñamensajea. Solamente mensaje normal la ndaikatúi la recibi pe número, pero mensaje WhatsApp sí, sin problema. Bueno, Mercado Municipal ñanerendu y atentamente oĩ ñande rehe japysakápe ahí en el Mercado Municipal, kuñakarai guapa, omba'apóma hína, ohendu reparáma hína. Maiteimi che okaguarã, ña Gregoria, upépe oĩ Noe, y así también está Lai, Lai 1, Lai 2 ko'ág̃a, péichama ko ko'ág̃a, mokõi Lai oĩ ko'ág̃a. Ha ko'ág̃a la Lai 1 ko la ipurahéi ha'e Ami Ka'aguasu he'i, jaipokami ñahendukami Láipe. Ami Ka'aguasu he'i. Ág̃a upéva la ipurahéi, ohendusa la purahéi. Ha péicha ko ñane irũngue uno ko jaguereko ko algún purahéi la ñahendusa siempre ajépa. Ha ñahendúna upéi jaju ñe'ẽngatúpe. Para ti, que dormita entre ramajes del apacho, para ti, de las aguas de tu manso Huiraguá, recogí los arpegios que inspiró mi dulce canto para arrullarte, Kaguazú, con mi canción porque te quiero, tu amanecer, tu bello sol y atardecer primaveral, tu anochecer, tu suave brisa y luna llena sin igual. No he de olvidar, en tu regazo fui feliz en mi niñez. ¿Cómo olvidar que por tus calles yo soñé por vez primera? Oh, Kaguazú, te llevo en el corazón. Cuanto más lejos esté, te quiero más. Oh, Kaguazú, te llevo en el corazón, porque algún día sé que yo a ti volveré. Tiene tu gente sus corazones rebosantes de amistad y tus mujeres la gracia pura que te brindan el amor. Quiero volver por tus veredas perfumadas de azahar. Quiero volver bajo tu cielo estrellado a caminar. Sé que me espera mi madrecita con su amor de eternidad. Y ella estará en su carita reflejada la ansiedad. Y al escuchar esas campanas de tu iglesia repicar, yo le daré gracias a Dios por esa dicha del regreso. Oh, Kaguazú, te llevo en el corazón. Cuanto más lejos esté, te quiero más. Oh, Kaguazú, te llevo en el corazón, porque. ti. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Manantial de todos, cuna de cultura, oh, cual la patria, cual sublime gracia de naturaleza, regalo de Dios. Soy un trovador que admira tanto tu sin par belleza, última riqueza, símbolo inmortal de Ka'aguasu, manantial sagrado que surge de ti, límpida corriente, que va suavemente haciendo murmullo y canto secular. Eres singular, lugar de la silfa y de la mariposa. Mi humilde trova, oh, cual la patria será para ti. Aquel gran maestro poema en Cristo Don Ortiz Guerrero, ilustre viajero que calmó su sed de tu manantial y pudo apreciar en vida también signo de natura. Sin ninguna duda, hoy cual la patria eres sin igual, digno de excelso valiente labriego que vino a poblar, dejando atrás Villarrica andariega, su pueblo natal. Llegando a explotar frondoso yerbal con mucha sapiencia. Y deja en herencia al bendito pueblo de Ka'aguasu. En tu rededor nacieron ilustres que son pregoneros, abriendo senderos a un pueblo nuevo con mucha lealtad. Destreza sin par que van inculcando en generaciones. Postrera oración en tiempos antaños no se olvidará. Hoy cual la patria tus hijos te dan sitial ponderado. Anhelo soñado con mucha pujanza se hace realidad. No se borrará plausible labor de hombres tan laureados. Recinto sagrado de grandes escultores por siempre serás. Bueno, yo creo que a las 5:52 minutos, yo Ñame'ẽ aguyjevete ñane irũngue ñanerendu va'ekue diferente punto ajépa. Ñanerendu niko ñanerendu ha noenviái la mensaje. Alguno ndomi reportado voi ohendu ha'éna. Aguyjevete mante péinango ja rog̃uahẽma ore ñapymi jey tembiapo peteĩ aragua. Ha ko'ẽramo, upéi ñamañamína ñande jaha mbovy ñande mba'etekópa hína ñande pronóstico del tiempo mba'etekópa ñakomportáta hína ñande clima ajépa. Para el día de hoy, miércoles, fresco a cálido y con ocasionales tormenta eléctrica, prevé meteorología. La dirección meteorología, meteorología prevé una jornada fresca a caluroso para este miércoles. Cielo mayormente nublado, viento del noreste y luego variable. Se espera lluvia con ocasionales tormenta eléctrica. La mínima estimada es de 18 décima y la máxima de 29 décima. Entonces se esperan lluvia con ocasionales tormentas eléctricas para el día, para el día de hoy miércoles. Bueno, día miércoles, mitad de semana, nosotros ya estamos yendo, ya jambe katu, imagina. Ñamokyre'ỹ ñande día miércoles, kyre'ỹpe jaha ojoyveka ko'ẽramo las 4 guive jaitopajýta oñondiekua las 5. y 55 peve. Néi árupi ore rembiapo ha'evaína ka'iguhápe purahéi de lunes a viernes de 4 a 6 a 6 ñandéma chupe, eh? Síve. Árupi ore rembiapo ha ko'ẽramo jajetopa jey ñandekuéra.